Yua anŭn mông anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla Jrai New Free grăp hrơi mông grăp mơnit kiăng thu đung hăng tơlơi yet lê ruă ruê. Ră anai ta ƀuh hrơi anai wa ñu. Ta ƀuh hrơi anai mơ̆ kơ mơi hmâo mă, ta hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing. Laih dơ̆ng mơ̆ng đài RFA kơ mơdah tơlơi ruă ruê arăng chỉ trích tơ ñu kiăng brơi bằng chứng cụ thể tơlơi lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Yua mơ̆ng pă lĕ huă anŭn arăng ƀu ép tơ ñu ôh kiăng giải thích kơ vấn đề kơ bruă ñu yap, bằng chứng cụ thể tơlơi ñu yap khủng bố anŭn. Samơ̆ lăm ngày 28 tháng 11 vừa qua tơm dih anai lah. Mơdah ñu mơit pơ anih čar Mi dih wơ̆t pơ Thái anŭn mơ̆n. Kiăng tui mă hĭ pia kơ lĕ ƀing mơnuih khủng bố. Pơ Mi dih hmâo rơma čô. Pơ Thái anai sa čô. Yua anŭn tơlơi anai arăng brơi ñu cung cấp thông tin cụ thể, yua dah ñu cung cấp thông tin, či thông tin ƀing gah đảng đôč yơh. Thông tin ƀing pơ rơngiao kiăng công bằng ƀu hmâo ôh. Ih thâo thông tin ñu cung cấp anŭn lĕ. Kơnơ̆ng tơ ñu djai đôč ñu cung cấp ƀuh. Pơ ană ƀôn sang ta djai ñu nao mă mơ̆ng ia anai. Djai lĕ mơ̆ng đang cà phê anai. Ñu cung cấp ƀuh thông tin anai. Ƀu. Một chiều đôč. Một chiều jing thông tin một chiều tơ ñu djai, ñu lĕ dua rơpăn čô mơ̆ng anŭn lĕ wơ̆t ană ƀôn sang, ană ƀôn sang biă mă tui ta ƀuh. Ană ƀôn sang hmâo djai ôh. Jing djă kơnŏ ƀing ñu djai. Tơpă djai. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi tŭm klum anai lĕ ta lăng ră anai ta ƀuh ta pơñen klă thâo pơtŏng. Yua anŭn tui ih ƀuh yua hơget lĕ čar Mi lĕ ñu kiăng cấp thông tin đầy đủ hiư̆m pă tui ih ƀuh ñu lĕ ñu kơ tơlơi ñu kiăng. Tơdah ƀing cộng sản cung cấp thông tin đầy đủ anai ñu tui mơ̆ hă, ñu mă kơ tơlơi soh mơnuih ta. Čar Đêga ta. Snăn dŏ anai snei wa ñu ih. Drei ƀuh kơ jih jang tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai lĕ jing ñu pia ñu ngă kơ mơnuih, mơnuih. Bằng chứng cơ sở pháp lý mơ̆ hmâo rõ ràng ôh. Laih anŭn lĕ arăng dê thực tế hai chiều anai. Tĭng kơ mơnuih djai, tĭng kơ mơnuih hơdip, dah laĭ mơnuih djai anŭn hŏ, mơnuih hơdip. Hlơi xác minh hlơi ƀuh. Ƀing ñu dê lĕ ñu luôn bịt đầu mối. Tĭng kơ ñu anŭn yơh, sĕ lĕ tơpăn čô ƀuh. Ƀing tĭng kơ drei djai, tơdah phê mơ̆ ƀuh. Mơ̆ng ia dơ̆ng. Ƀơi ia dơ̆ng. Laih ƀu lŏ dơ̆ng. Lu anôk djai mơkăn đa đam ƀuh. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing mơ̆ hmâo chính xác ôh. Sa. Dua lĕ, drei ƀuh dŏ ih laĭ si ngă. Ñu cáo buộc ană Đêga čư̆ čhiăng drei dôk ti ala čar Thái Lan ih. Jing drei ƀuh ih kuing gơ̆ anai. Kuing gơ̆ ñu lăp. Pirat ñu laĭ, khủng bố ñu laĭ. Laih anŭn ti čar Mi dih. Snei ñu hmâo jih jang ih rơma čô. Rơma čô. Rơma năm wơ̆t ih kuing. Snăn ñu laĭ anai, laih ih kuing anai lĕ, ñu truy nã anai mơnuih tal dua. Anai jing Y Chanh Ƀuôn Yă. Y Chanh Ƀuôn Yă. Snăn Y Chanh Ƀuôn Yă anai, msĕ si thŭn kơkiêng kơ thŭn 1980. Ơ yơh. Snăn. Snăn, laih mơnuih tal tlâo, anŭn jing drei ƀuh anŭn tơ anai. Mơnuih tal tlâo. Hlơi pô, anŭn jing Y Chik Niê. Amĭ ƀă kơ gơ̆ hrơi 10 mlan 12 thŭn 1968. Mơnuih tal pă, mơnuih tal pă jing anai Y Niên Y Ya. Amĭ ƀă kơ gơ̆ thŭn 1978. Snăn ti čư̆ Jut dih, Dak Nông. Snăn yơh, mơnuih tal pă, anŭn jing mơnuih tal rơma. Mơnuih tal rơma jing Y Bút Y Ban. Amĭ ƀă kơ gơ̆ jing thŭn 1985. Mơnuih tal năm jing Y Mut Mlô. Msĕ snăn. Snăn yơh năm čô anai. Drei thâo laih, ƀiădah lăm năm čô anai, snăn, laih anŭn Võ Văn Thưởng ih, hlơi ih laĭ? Tô Lâm. Tô Lâm, Phạm Minh Chính. Phạm Minh Chính, tlâo. Tlâo ñu anai. Tlâo ñu anai kĭ brơi Amêrik ba wĭt ti ala čar Việt Nam anai. Đầu tiên laih pô, drei ƀuh kơ Y Mut mtam yơh. Ƀuh yơh. Cầm đầu ñu laĭ. Djă akŏ ñu laĭ. Tal dua drei ti Thái Lan anai kuing. Ƀiădah kơ jih jang tơlơi anŭn si ngă ih kâo drei ƀuh Mi mluk tơdih hĕ. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh. Sa, Mi ñu rất cần thiết bằng chứng cơ sở pháp lý. Tơdah jih jang bruă ngă djăp bằng chứng. Ñu mă lăp ñu dih ñu mă wĭt yơh. Drei ƀuh, msĕ si drei msĕ mơ̆n hĕ wa ñu. Msĕ ih tŭm blư̆ rơkrư̆ ih, tŭm gưl rơkrư̆ anŭn kơ dŏ ai. Ñu xác nhận ih jing mơnuih ñu. Laih anŭn djah djŏ hlŭn djŏ Y Mut cộng sản laih. Kŏn ih laĭ khơi khơi, ôi, kâo cộng sản pơdjai lah, kâo cộng sản krư̆ Nam Hà lah, kâo cộng sản krư̆ ti msĕ si ti Phú Yên lah, ñu mơ̆ hmâo, mơ̆ hmâo bằng chứng tin cụ thể ôh, mơ̆ hmâo hră krư̆, mơ̆ hmâo bằng chứng, ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ hrơi anai, drei thâo hlâo laih. Jih jang kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, hrơi anai cáo buộc vô căn cứ djŏ mơ̆. Djŏ laih. Laih anŭn kơ tơlơi cáo buộc vô căn cứ anai, adun ai ñu srăng dẫn độ mơ̆ phung anŭn. Nô Mi laĭ djŏ mơ̆. Snăn yơh, Mi Prăng ñu mơ̆ hmâo mluk ôh. Djŏ laih. Snăn mơ̆ dŏ hrơi 11 mlan 6. Hlâo kơ ih bi mdjiê mnah phung 93 čô anai. Ih khŏm brơi bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng. Tơdah mơ̆ hmâo bằng chứng ôh, Snăn FBI lač kơ ñu tuyệt đối ih mơ̆ dưi mdjiê sa čô. Ih ƀuh yơh. Yua ya ngă, adŭng ală ƀô̆ mta nao kơ aduôn ai leh ai. Ƀuh jih leh kơ Liên Hợp Quốc. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh ngơ̆k hruê anei. Snăn ñu phat đĭ mlan 11, 30, 31 anei ñu lač, 30 wa. Tel ƀuh. Kriăp. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anăn lĕ rơmah Yuăn lĕ. Djai djai lĕ ñu lĕ. Lŏ tui anei dơ̆ng lŏ phat đĭ anei. Lŏ mă Y Quynh gơ̆ lač pirate dơ̆ng lĕ. Ƀu Quynh tơ Thái Lan, Y Quynh nah tơ Việt Nam dih, Y Quynh pirate, ih ƀuh yơh. Anăn yơh. Ƀu mŭt đôč tơ čar Mi, mŭt năm, năm plah mbĭt anăn djŏ. Ih ƀuh yơh, digơ̆ jih jang năm čô. Truy nã gơ̆. Leh truy nã drei mơ̆ leh hruê anei, sa leh kơ anei. Sa đầu tiên anei Võ Văn Thưởng, dua Tô Lâm, tlâo leh Phạm Minh Chính. Phạm Minh Chính, tlâo diñu anei brei mă. Ƀiădah ƀu aduôn ai leh ti bằng chứng, bloh diñu gui kơđi anăn. Gui ñu. Msĕ si drei ƀuh leh. Hruê dŏ 17 mlan 6 ôh yơh. Aduôn ai lač ih lač pirate, brei hmei mă nao. Ñu, hmei nao dlăng ñu, hmei mă ñu. Anăn yơh. Hmei jing FBI mnuih mă pirate, djŏ mơ̆. Ñu lač mơ̆ dưi. Chứng tỏ ih pirate, djŏ yơh. Djŏ leh. Snăn ƀu thâo blŭ ôh, snăn mơ̆ hruê anei. Ñu mĭn ñu čiăng mă jing Y Mut, čiăng mă Y Quynh, čiăng mă jih jang digơ̆ anăn diñu lač pirate anăn. Ƀiădah Amrik mă ñu jing bloh. Anăn yơh. Nah tuč. Brei đưa ra bằng chứng cơ sở pháp lý. Mơ̆ mâo ôh, msĕ si kâo lač kơ ih anei. Ih lač ih arăng ngă jhat, ih mâo hră krư̆, anăn yơh. Arăng dưi yap ih jing mnuih, aduôn ai, mnuih ƀut čar gŭm. Kâo ăt msĕ mơh, đưa ra bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng. Kâo dưi. Kŏn ih lač bằng gei, ih duah lač mă snei, duah mñê mă sĕ čim sĕ tlang, pap mñai Cộng sản Việt Nam. Mơ̆ mâo kơ hŏ arăng ôh, djŏ mơ̆ wa ñu. Ñu mĭn arăng khŏ đĭ yơh, ñu mĭn. Ñu mĭn arăng mluk sĕ ñu anăn. Kơtŭt mă pô, ƀâo mă tô, pô klŭm băn. Ti Việt Nam dih kơ ñu ngă. Sĕ ih lač djai hlăm đang kơphê. Mơ̆ ƀu rup ôh. Kơnơ̆ng dăng drei đuč mâo rup. Djai ƀơi ia kăn ƀuh rup lĕ mơh. Ƀu lŏ kăn ƀuh rup lĕ mơh. Pơnŭng ñu nao ba. Ƀiădah drei mâo anăn snăn lah. Anăn arăng thâo. Anăn yơh kơnơ̆ng ñu yơh ƀuh mă. Si ngă. Tăp đơr hĕ. Anăn yơh. Jih jang klei anăn arăng mă yap ôh snăn wa ñu. Ñu mơ̆ mâo djŏ pirate ôh. Arăng lač dơ̆ng mơ̆ êlâo leh. 22 tháng 6 2023. Hlei lač Trung tướng Phạm Ngọc Việt. Lač kčŭt ti ala čar Mi, lač pirate mơh. Mi lĕ mơ̆ djŏ tŏ anei, mơ̆ djŏ pirate ôh. Dua ană djuê ana, ƀuh yơh. Tức nước vỡ bờ, djŏ mơ̆. Ti New York, lŏ ngày 27, lŏ ngày 24 tháng 7 lŏ mơh. Anăn jing mơ̆ng ti kur gŏ Yuăn klin Việt Nam leh pô lač. Anăn jing drei ƀuh đại sứ mă anei pô lač. Dŏ anei kăn djŏ pirate leh, si ča lač mơ̆ djŏ pirate. Arăng đăl leh, drei ƀuh arăng đăl leh. Hruê anei đăl kơtang jai ti ala čar Mi dih leh. Snăn yơh. Ñu mrâo mâo boh, mâo klei, kâo lač leh. Mơ̆ng kơ Yuăn klin dơ̆ng jih leh, brei ih dlăng. Yuăn klin êlâo dih sĕ si Quang Trung Hải lač anăn. Kjuh boh tỉnh Tây Nguyên djŏ ih mă hŏ, brei ih dơr. Snăn một cái nhà vắng chủ, khi nào chủ quay về, nó sẽ nổ, Quang Trung Hải lač leh. Chủ ñu ka wĭt ôh hruê anei ti čar Mi. Snăn tơdah kâo mâo prăk, kâo mâo lăn, kâo blei ti miền Bắc, miền Nam, kâo mâo blei trong phần cao nguyên ôh, Quang Trung Hải lač leh. Khi nào chủ quay về, nó sẽ nổ, brei ih kăp dlăng. Êlâo dih ñu mtuh. Aduôn ai lač nanao, brei ih mpŭ kơ mnuih pô lăn, ƀiădah ñu lŏ kiện cáo dơ̆ng, ñu lač pirate dơ̆ng. Ƀiădah bi aduôn ai, ăt klei aduôn ai, brei ih bi mpŭ kơ ñu jing mnuih pô lăn, mơ̆ tui si ih čiăng ngă ôh. Ih khăm bi mpŭ, ih khăm dôk ñu, hŏng ñu, ih khăm hluai hơdră phiăn ñu, djŏ tui si čiăng ngă. Ƀiădah si ñu lač, mơ̆ mâo mnuih pô lăn. Snăn yơh, jih kơ klei arăng lač, snăn ñu nao klei hlơr, sĕ si drei lač anak čô, mơ̆ hmư̆ ôh, drei mă giê čăm. Snăn mơ̆ anei. Čăm leh si blư̆, drei čăm, ƀuh čah leh ƀuh mnŭ ai mlam lŏ dơ̆ng čăm dơ̆ng ñu prŏng hĭn anei. Snăn wa ñu. Čăm prŏng hĭn tui ta ƀuh ană ai ƀôn ai ñu ƀing ñu ƀing khĭn dŏ đa ƀơi anăn mơ̆ng čăm prŏng hĭn anei yơh. Lŏ tui ôh ñu tui ta ƀuh anei anăn, pih păng prăk ta ƀuh anăn tui ñu pơhiăp tui ñu ngă kơ ta anei Yuăn yơh quốc tế ñu thâo mơh. Thâo leh, ôh, jih leh. Anăn ñu lĕ ta hơdip Yuăn ñu pia pơhiăp Yuăn vừa ăn cắp vừa la làng ih. Yơh leh. Ñu djai ta, ñu sua lăn ta leh, ñu mă tŏ kâo ta. Lah, ih ƀuh yơh. Klei ñu anăn lĕ ñu đăo găl ih dih, quốc tế ƀơ̆ng ih dih, ih dih, chính xác yơh. Tơdah ñu lĕ sĕ si čô ih dŏ điêt đơ anei, čô ih mnê anei, kơ djŏ kơ. Gơ̆ thâo gơ̆ ư. Yơh lĕ hŏ Mi Prăng hŏ aduôn ai. Arăng čah mơ̆ ôh. Anăn yơh. Ih kâo kăn arăng čah mơ̆ lĕ mơ̆. Gơ̆ mơ̆ mâo anôk mơ̆ mâo anôk djŏ ôh. Snăn yơh êlâo dih. Ñu mčah, ñu rai, ñu dlưh. Ih kăp dlăng ih msĕ si drei khăng lač anăn wa ñu. Kơnuk kơna Yuăn klin mơ̆ng kơ ñu jih leh. Jih leh. Snăn wa ñu. Yua anăn mơ̆ng anei mơi bơni pih păng ih ƀuh leh tui ayŏng adơi kơ mơi tơlơi yet lĕ ră anei kâo ƀuh lĕ ñu tŭ tránh kơ bruă ñu lĕ anăn nao pơdjai ană ƀôn sang pơ đang kơphê. Ƀôdah ñu mă čăm ƀing ană ƀôn sang pô sơkai anăn đuaĭ mơ̆ng lăn anăn lah. Ană ƀôn sang kiăng čăm. Anăn ñu lĕ anăn bruă arăng dah đĭ arăng anăn lĕ ñu lĕ ñu bruă anăn ƀu djơ̆ bruă chính quyền ôh, bruă arăng ană mơnuih người dân với người dân. Anăn ñu lĕ người dân hă anei là với người bản địa hă anei là chính kẻ thù yơh ñu lĕ. Mơ̆ng người dân với người dân bản địa là chính kẻ thù anăn ñu mâo tồn tại dơ̆ng mơ̆ anăn. Yơh leh. Tui mơi ƀuh mâo tồn tại dơ̆ng tah. Si thâo tồn tại. Pô lŏn anŭn lĕ jing đối thủ hăng pô dơ̆ng mơ̆ng anŭn kơ bui dih. Mơ̆ng bui dih. Ñu lĕ jing hĕ msĕ si địa chủ, ñu lĕ jing hĕ msĕ si bản địa. Sĭt thâo djŏ. Anŭn yơh. Ih phải tôn trọng, ih ƀuh yơh. Anai ih bi mdjiê hĕ. Anŭn yơh. Aduôn ai arăng kăn tŭ, drei arăng kăn tŭ, drei mơ̆ tŭ ih hrơi 11 mlan 6 ñu mơ̆ tŭ ih ƀuh yơh. Djŏ leh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn ñu mơ̆ srăng tui. Kâo lač pă yơh wă. Djŏ leh. Anŭn ta kơsem dlăng ayŏng adơi ƀuôn sang, amĭ ama ƀuôn sang anih ta jĕ, rơkâo tơ ih kơsem dlăng grăp hrơi mông Yuan anai. Kang kơtang ñu ngă kơ ih kơtang kơtang mơ̆, kơ ñu djai kơ ñu pô. Tơlơi găl kơ drei leh, tơlơi djai kơ ñu. Mơ̆ huĭ ôh. Anŭn hơnai djăp plơi djăp anih ñu riêng kơ kring ñu tỉnh Gia Lai, hơnai lĕ kơ anih huyện Phú Thiện. Leh dơ̆ng kơ anih Krông Pa, ta hơnai ñu yua pơƀut pih păng kiăng mŭt tơlơi đaŏ kơ ñu. Yua kơ ñu huĭ tơlơi anŭn lĕ. Ñu huĭ ñu thâo leh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Hlâo dêh ta ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn tăm ƀing anŭn tăm yơh. Nao ngă bia đỡ đạn tơ ñu. Djŏ leh. Tơlơi truh arăng blah hă, ƀôdah tơlơi pơrŭng hă, ñu lợi dụng mơ̆ng ƀing anŭn. Phung anŭn yơh bia đỡ đạn. Bia đỡ đạn tơ ñu. Leh anŭn lŏ sung ngă tăng kơ pô. Djŏ leh. Anŭn yơh mơ̆ng anai mơi tlaih čun anŭn sat sĭt nik tơlơi mơi kiăng ră ruai lu samơ̆ hlâo pơjing mông ayŏng adơi, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng. Rơkâo ih kơsem dlăng. Anăm rŭng răng, anăm huĭ Yuan ôh. Ră anai Yuan ƀu hmâo tơlơi dưi mơ̆ng ta tah. Ta pô hmâo tơlơi dưi ră anai, hăng tơlơi gêh găl. Liên Hợp Quốc ƀu hmâo gum hmâo prăk, ƀôdah Liên Hợp Quốc gum yua ñu mdrŏng, yua ñu rơgơi, yua mơnuih lu ôh. Hơnai lĕ tơpul mă bruă, hơnai lĕ arăng mă bruă hăng tơlơi tơpă, hăng tơlơi sĭt nik. Bơni abih bang ƀuôn sang khăp yơh. Lač jăk lu.